Tere hommikust Eestimaa! Tere hommikust kõik varajased ärkajad! Hommiku tervitus kõikidele sõpradele ja tuttavatele! VIP tervitus aga kõikidele neile, kellele meeldib ajude mudimine! Hommikune ajumudi on teie tervisele väga kasulik! Mitte vähem kui hommikvõimlemine ja kordades parem kui hommikune seks! Täna on mul pakkuda teile äratuseks Acapulco pasunakoori India pähklid võrratu etteaste, mille ma salvestasin mõned tunnid tagasi ühes mõnusas Acapulco rannas. Ajumudija soovib kõikidele fännidele hästi mõnusat hommikut ja peatse kuulmiseni. Thank you.